Na tig o Rasulullah, "Fa innahu yamutu dalilan, fa innahu yamutu ju'an, fa innahu yamutu atsana." Mataan a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, aya ikagdama niyan sangkoto a kasopit o kapatay na mataan a phatay skaniyan a mababarg, mataan a phatay skaniyan a pkhaor, mataan a phatay skaniyan a pkhawawa, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba adn a miyatay a mababarg a pisabot iyan pn so la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di niyan dn kisabot. Oway. Manga omat o Nabi. Da, tig iyan, so ngini si Ustadh Ismail ka mapiya i lagam na o ba monot so niyawa niyan sangkaya kapiya niyan i lagam. Aya mambo ipagisi Ustadh Ismail antaa man a khawapat. Da, tig iyan a isa a milyonaryo. Ana, tig iyan a di bo a kaplagalagam akn na tlo i olo. Miyakaoma si Ustadh Ismail, awa kano sa. Gomiraw kamo an. Na pangndao ko ska o. Oway, pagimang ka. Oway. Na tharoa ngka so la ilaha illallah. Oway. Ino manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, andamanaya i kapakasabot angkoto a mababarg. Ka ilay ka man a giyangkanan a di nggiraw-giraw ka makainam a tig ka, sinong to ka, sinong Panginoon mo, di niyan maptharo. Oway. Ka di man iniwan. Na aya pn a giyangkaya oripn o Allah a piyakatalingoma on o wata angkoto a tlo a say a o ba gdam o di salakatal maut. Na tininggas. Oway. Ana. Tig o Allah, "Hatta idha jaa ahadahumul maut." Apabila, tig o Allah Ta'ala, makatalingoma rkano so kapatay ko nggagaisa rkano a kataaman iyan so kasakit na katopi so kapphangowaa o Kadnan iyan sa niyawa. Ana maganday so mata niyan, ana mapipil iyan a adn bs a Allah a pkhan'g akn a ki Ustadh Ismail. Na gomiraw skaniyan, qala, "Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarak." Da, tig iyan a Kadnan ko, mala i gagaw, mala i limo. Kalimoon ako ngka Kadnan ko, ina o di ako ngka pasikowai sa niyawa, pakambalingan ako ka paroman ako doniya, di ako ngka pasipdalm ako kobor, ka ina o doandoan ako niyan dn a Kadnan ko, na ino, ka asar ka makambalingan ako paroman ako doniya, promise akn rka Kadnan ko, sa dn sa order ka, sa dn sa kabaya ka, palaya akn dn a pnggalbkn a Kadnan ko, o ba adn pn a minibgak akn a amal a da akn manggalbk a lagid o sambayang, na ino kabayadan akn rka bo Kadnan ko. Ana kagiya di matao Tagalog so Allah. Ka o matao Tagalog so Allah, tig iyan a huli na ang lahat. Oway. Na kagiya di matao Tagalog, ka aya kira basa Arab. Oway. Na miyakagiraw so Allah. Kalla, kalla, innaha kalimatun huwa qailuha. Matharo o Allah, mataan-mataan oripn ko a giyangkaya kiyapakasowa ngka sangkaya kapatay ngka. Na opama ka giyanan a miyasowa ngka na ko da pn kaoma o ajal, na possible pn a tig o Allahu Ta'ala a makapthawbat ka rakn, na kagiya miyaoma so ajal ago so pasad ta a kanggalati ka sangkaya doniya, na mataan-mataan angkanan a katharo ka na katharo a kapamokag, katharo a kapamrad, katharo a da dn a ba sambnar a tig o Allah, wa nadahur Rahman faka'annahu lam yasma'. Ino a tig o Allah a ptharoang ko ska pn a tig o Allah, oman ka rakn a tomalikod na tharoang ko ska a tig o Allah ka an ka rakn makambalingan. Inawid ingil ka so diwang a bontal ka ko kawanan. Na ino na pkhatawag akn ska pn a tig o Allah, ka o ba ka rakn tawbat a tig o Allah, faka'annahu lam yasma', na kagiya mataan a ska na di ako ngka dn pamamakin'g a tig o Allah. Allahu Akbar. Ino manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na giyangkoto a oripn o Allah na aya di kapakapasad o Allah subhanahu wa ta'ala na so Malikul Maut. Oway, na kaogn iyan dn so kaogn iyan sa giyangkoto a kanggalbtan iyan so niyawa o oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway. Miyailay ngka dn a miyawapat a o makailay sa langit. Miyakailay kano sa miyawapat a matitib so bontal iyan. Ino manga omat o Nabi, miyakailay kano sa miyawapat a taman sangka tangila na pliyowan a rogo. Mimbarado so niyawa sa lagid o kiyambarado o tilapia ago so bgas na ago so badapa. O mbarado sangkaya niyawa, ay baka na o di ngka masondok ay na giyoto dn i ipakadod ka sa limo o Allah. Masha Allah. Oway, a masakit a giyangkoto a tlo a say a bgas, badak, tilapia. Na igira mimbarado sii na amay ko maokit sangkoto a bakr, na kagdamkan angkoto a manga niyan. Na kapkaola o siya. Aya pn a iso niyawa, manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino? So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, miyakaisa a alongan na so Ibrahim bin Adham. Miyaoma niyan so manga pagtaw iyan a ba siran dn kikikil, ba siran dn masosonor. Aya miyatharo o Ibrahim bin Adham, ino a tig iyan, pphakasinga kano pn ari. O bo a tig iyan o pkn'g iyo so manga kobor iyo a ptharoang kano iran ka da dn a oras a ba kano di ptharoy o manga kobor iyo. Pphakainngkaan kano o manga kobor iyo. Na mataan a tig iyan ka da dn a mailay a kano a makasinga ka sawaan so mbala a ngingiyanipn iyan. Na miyakakolong so ama na manga pagtaw o Ibrahim bin Adham. Na pphangaroro so manga mata iran. Pphangaroro so manga lo iran. Tig o Ibrahim bin Adham, so a tig iyan so kobor na aya di niyan di itharoon. Oway a kobor ka na sii matatago sa Mutalban. Aya kobor ka na sii matatago sa ama na niyan na Taguig. Odi na sii sa ama na niyan na Mindanao. Na pphananaw oto. Aya di niyan di tharoon a tig iyan a, "Wa ana baitul wahda. Wa ana baitul turab. Wa ana baitul turab. Wa ana baitud dud." Oway. Tig a giyangkoto a ama na niyan na kobor. Sakn a tig o kobor na walay ako a tig iyan a tawantawan. Masha Allah. Walay ako a tig iyan a tawantawan. Masha Allah. Wa ana baitud dud. Na go sakn a tig iyan na walay ako a tig iyan a manga paoldod. Ka sisii rakn a tig iyan a aya moko a tig iyan sa giyangkai a kobor. So nipay a pmbtowan sa Suja'ul Aqra. Allahu Akbar. Giyangkoto a Suja'ul Aqra, wa aynahu min nar. So bo, tig o Rasul, so mata niyan na pd ko apoy ko naraka jahannam. Oway. Na wa ana baitut turab, na go sakn a tig iyan na walay ako a pithamanan a marsik ko marsik. Masha Allah. Misabap ko manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na so oripn o Allah na igira a miyawapat na aya dn Ikawapat iyan na amay ko mapasad skaniyan romigo, mapasad skaniyan sambayang, na plkatan ko igaan, ka pagowitan sa giyangkoto a aya maana niyan na ambulans, ka pagowitan ko kobor iyan. Na tig a giyangkoto a miyawapat a, "Aina yadhhabuna biha?" Ay, dowa anda ko iran dn a ipagowit angkai a manga taw a piyakiganatan iran rakn so mansiyon akn? Anda ko pagowit angkai a manga taw a piyakiganatan iran so darodopa akn a binaningibo kambobolaw? Anda ko iran a imangada ipagowitan a kinowa ko iran ko manga posto akn? Anda ko iran a imangada ipagowitan akn? Anda ko iran a ipakada a da ako makada ko trak akn a Montero? Oway. Ino manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, kagiya na miyawapat a proran ko Montero niyan. Sii proran sangkoto a ambulans a di magoniyo niyan. Oway. Kapakin'g iyan man a giyangkoto a ambulans na aya kapakin'g ako na narakan, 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 na ba sorga, sorga, sorga. Oway. Masha Allah. Na misabap ko manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na amay ko makarani sa giyangkoto a kobor iyan, na tharoon a giyangkoto a kobor, "Ama in kunta labghada man yamshi ala dhahri ilayya." Ado ska man a tig iyan so taw a pkharangitan akn a plalakaw ko likod akn a da a ba niyan amal, na go da a ba niyan simba. Oway. Na ska man a tig iyan i pkharangitan ko sii ko manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala a da a ba niyan rakn a kitalingoma sangkaya kapakaoma niyan a tig a giyangkoto a kobor. Masha Allah. Ino manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a maana niyan na kobor, na tig iyan a fasataradani bika. Imanto a tig iyan a mailay ngka dn mambo tig iyan so ipidao ko rka sangkaya kobor. Oway. Na amay ko giyoto i matharo a giyangkoto a kobor. Oway. Na pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Yadiqu alaihil qabru hatta takhtalifa adla'uhu." Oway. Aya kon dn i kibtad a giyangkoto a oripn o Allah sa giyangkoto a kobor na katambonan a mitambon so kiyalot, na makaprpng so kiyalot ago so da makalot, da maog sa giyangkoto a lopa. Na tharoon dn o Allahu Ta'ala, hay lopa, antonaa pn i pnayawn ka, giyangkanan a miyapadalm san na giyanan so oripn akn a pkharangitan akn, a tig o Allahu Ta'ala. Lopitan ka dn sa taman sa makasowasowa aya giyangkanan a manga gosok iyan, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka an iyan katokawi a matamataan a so Kadnan iyan na matokawi i siksa, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway. Ana ba ka da mailay angkoto a music? Oway, igira di musican. Allahu Akbar. Na maninay, maninay dn a giyangkoto a di kandkt a giyangkoto a lopa. Aya dn i kaoma iran sa giyangkoto a biyarngkas a bobongkosan sa mapoti, na pakandkt iran na giyangkoto a ito na manga gosok tano, na masrtp dn manga oripn o Allah a makasowasowa so manga gosok tano. Amay ko mapiya, na tig o Allah a kiyatangkaan ka miyalbi-lbi dn a giyangkanan a oripn akn. Oway. Yuqadu alayhil qabru naran fayataqallabu ala dhahrihi laylan wan nahar. Aya pn a isambi. Oway. Na giyangkoto a oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkoto kaangkat angkoto a oripn, na giyangkoto a kaigaan iyan sangkoto a kakaangkat iyan, na pkitagoan oto o Allahu Ta'ala sa apoy. Ka pkagmaon o Allahu Ta'ala so apoy ko di dn malopa a giyanan so bitowan sa narullahil muqada, apoy o Allahu Ta'ala a sii matatago sa giyangkoto a maana niyan na naraka hawiya. A Aya dn i kapakakadga on o Allahu Ta'ala ko naraka Hawiyah, na so naraka a miyakatondog-tondog, na pngaokoman sa pito polo a kabg iyan a kayaw, manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oway. Na giyangkoto a taw na aya maana niyan na pagtagn o apoy. Na pagtog na giyangkaya lawas tano a potaw a plangga a poon ko apoy ko naraka Jahannam. Na pkhaklid-klidn ka on sa gagawii dawndaw sa taman sa di kapakatalingoma o Arasatul Qiyamah. Allahu Akbar. Na di dn a problema ka mala mapitiya si Ustadh Ismail. Oway. Na, manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, antonaa i ikatlo a siksa? Na tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wa yuqayyidullahu lahu sab'ina sinina." Pd a naman o Allahu Ta'ala, makipnggolayoka o Allahu Ta'ala angkoto a oripn o Allah sangkoto a kobor iyan sa 70 a manga nipay. Law anna wahidan minha nafaqa fil ard. Opama bo, tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa giyangkoto a 70 a manga nipay na o adn a satiman bo mibayan on sangkaya doniya, na asar ka miraot a giyangkaya lopa na makagmo on angkoto a mosmol iyan, na nggona na pakaliyo niyan so dila iyan a pito sapas, na gominawa na angkoto a kiginawa niyan a sngaw niyan na o mibayan sa giyangkaya doniya, na da dn a mailay ka sangkaya doniya a sapoon bo a kayo a ba di mrayo, da a mailay ka a niyog a ba di mrayo, da dn a mailay ka, tig o Rasulullah, a satiman bo a paotarotan a ba matototan dayo ka adn a giyangkaya doniya. Oway. Na giyoto na skano sangkoto a kobor. Oway. Fayahbisnahu wa yahbisnahu. Aya dn a tig iyan i kapakaoma o manga nipay a 70. Aya on a pangakapn iran dn so manga bontal iran, na manolon so manga sapo iran, na amay ka tman na panosopan iran dn so olo niyan, panosopn iran on so manga mata niyan, sa lagid dn o kapapanosopi tano ko olo a bakas na go so olo a tilapia. Oway. Amay ka tman a di dn a kasosop iran, na lamang a motama lagi a bakas sa tilapia. Na krdn on pn. Oway. Na pagopakan pn. Amay ka tman a tig iyan a, oway. Na amay ka tman mambo a kaponas ka o manga nipay. Kadnan ami, da kami pn a maosog ka aya miniyomar kami a miyawapat na praktingan ako praktingan ka da a sapo iyan. Tig o Allah, hay manga nipay, nayawa niyo, kagiya ngkanan a tolan a piyanosopan iyo, pakidolaan ko paroman sa sapo, o tagoan ko paroman sa sapo a mas mapiya pn i kagdam a di somiyaw na apiya da lm a kano na sapo iyan. Allahu Akbar. Miyomar ka aya piyagtiyaman o ikaid sapo aya. Oway. Ino manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na giyoto dn i maoolaola sa gagawii dawndaw. Misabap roo. So Allah, adn a ayat iyan. Tig o Allah Ta'ala, sa oripn o Allah Ta'ala na igira a kiyaomaan sa sopina, kiyaomaan sa warrant of arrest. Antonaa i soon iyan? Adaw, tig iyan, taman sa lakal ami na psaan ami. Oway, asar bo a giyangkanan a warrant of arrest na ba da angkaya ingaran akn on. Ka tanto kami dn a kiyabinasaan a bata-bata. Oway. Misabap roo na adn a proseso. Ka pkasong ka sa Crami, pkasong ka sa Barangay Bureau, pkasong ka sa amana NBI. Ay pandapat ka sa giyangkaya warrant of arrest o Allah. Oway. Tig o Allah, "Wa laqad zara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins." Sabnsabnar a tig o Allah, aya dn a kadaklan ko manga manosiya ago so manga jinn, indasdas kami siran ko naraka Jahannam. Masha Allah. Mataan a tig o Allah, aya dn a kadaklan ko manga jinn ago so manga manosiya na ipnopno na indasdas sii ko naraka Jahannam. Oway. Ana manga omat o Nabi. So Allahu Ta'ala na aya pitharo iyan. Tig iyan, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sabnsabnar a tig o Allah, inadn ami so manga manosiya na pindaidaid so manga bontal iran a kapipiyapiyaan siran a tig o Allah. Thumma radadnahu asfala safilin. Oriyan iyan a tig o Allah, ipagampas akn siran bo ko ampas ko mababa ko naraka Jahannam. Allahu Akbar. Oway. Ana miyanadis o Allah. Kawari man katawan a di si Ustadh Ismail a kaadn o Allah. Kalagid a bo takiya panagkit sa sanapag. Aya pnaig so Allah. Antaa i piyarabian i, piyarabian o Allah? Ba si Sultan Ismail, ba si Gobernor Ismail, ba si Mayor Ismail, ba si Barangay Chairman Ismail? Di. Aya piyarabian o Allah. Illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Inonta bo a tig o Allah Ta'ala, ka aya bo a di akn pagologn ko naraka, ipagampas ko naraka, na so siran oto a kipaparatiyaya sii ko Allah, na go so di inggaganabak sa manga amal a salih, a tig o Rasul, tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dowa-dowa. Na kailangan a mapntaw sangkai a di mapaparatiyaya na go aya maana niyan na di inggaganabak sa manga amal a salih. Oway. Na ino dn tanan ko kapitharo o Allah i kaga indasdas ko naraka, antaa i ba so manga kafir? Oway, ka kagiya piyakatira so toon iran ka in the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Oway. Allahu Akbar. Ina o manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di. Ka aya pitharo o Allah, sompatan ko tabiat iyan a ayat. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Siran a tig o Allah na piyadalman ko sa manga poso, ogaid na da iran oto maosar sii ko agama o Allah. Piyadalman siran o Allah Ta'ala sa poso, ogaid na da iran maosar sii ko agama o Allah. Piyadalman siran a tig o Allah Ta'ala sa manga mata a dowa mbala, da iran oto mailay sii ko kapmbatiya sii ko Qur'an. Da iran mbatiya sii sa giyangkoto a maana niyan na kapmbatiya sii ko manga hadith, manga kitab o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka sii iran miyaosar so mbala a mata iran ko ka-Facebook sa giyangkaya manga cellphone, na go so aya maana niyan na manga tablet. Piyoray ago so di. Adn a kataw na kaibatak ko Allah ka mababa sa gawii. Na komakan sa giyangkoto a rogo. Na mailay ka dn a giyangkai na di dn a torog na giya ina, giya ina. Bsingapan ka. Allahu Akbar. Da maosar angkaya mbala. Na giyoto i kiyatharoa o Allah Ta'ala. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Piyadalman ko siran sa manga mata, ina o da iran miilay ko kapmbatiya ko Qur'an. Da makatoday so manga mata iran sa pantag sa tadmtadm iran ko Allah. Masha Allah. Imanto na miya-high-tech pn. Oway. Iti da pn oto ba si Ustadh Ismail na tomatali sa cellphone. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, miyatharo iyan, pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Di na ka memorize. Aya pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, so manga ayat o Allah tagoon sa ikaposo, so manga ayat o Allah subhanahu, manga hadith o Rasul, sa niyan tig o Rasul sa manga taw a maka-memorize sa 40 a hadith. Oway, na kiyakataid o Allah Ta'ala sa katapabaya sa aras o kiyama. Aya maana tago so Qur'an sii ko manga cellphone. Aya maana tago so manga hadith sii ko manga cellphone. Masha Allah. Na ino ka mala mabiyawid akal sa Pilipinas. Oway. Na so Allah Ta'ala, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Tiyadaan man ko siran, na tig o Allah Ta'ala, sa mbala a manga tangila. Ogaid na da iran oto mipamamakineg ko manga bandingan ko agama. Ka so kabasa ko a di bo pamamakineg sa master, na onaan o master. Ogaid na isa na kaonan so na itakayat ko sambayang. Tig iyan a liyo kano Ustad Morais. Oway. Ino oman o omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, antonaa i pipos na wala sangkaya tlo a shay a iniadn tano o Allah a da maosar ko agama, aya pitharo o Allah, ulaika kal an'am. Siran man, tig o Allah Ta'ala, aya dn a kiyaibaratan iran na so manga binatang. La ilaha illallah. Ay, da tig iyan a inibaratan o Allah na so manga binatang. Oway. Antonaa binatang? Ba so kambing? Antonaa binatang? Ba so karabaw? Di niyan problema ka manga halal. Aya pn a inibaratan o Allah Ta'ala na so aso ago so baboy. Na inisaan so aso. Ino oway aso a tabiat i btad ka sa kiyaadna rka o Allah. Lomiyangag sa doniya. Oway. Aya maana oto. Tig iyan a o. Pitharo o aso, aya maana oto sa basa Arab. Oway. Alhamdulillahilladhi khalaqani kalbiyan. Ino tig iyan a pnalamatan ko so Allah sa kiyaadna niyan rakn a aso. Walam yakhluqni khinziran. Ka da niyan baloy a aso, kiyaadna niyan rakn a lagid a giyangkoto a baboy a di niyan isowaran so lopa. Oway. Inisaan so baboy. Ino oway baboy a kna ba mibtad ka sa kiyaadna rka o Allah. Na tig iyan ba. Oway. Ingat so baboy. Antonaa i maana niyan? Alhamdulillahilladhi khalaqani khinziran. Pphanalamatan ko so Allah sa kiyabaloya niyan rakn a baboy. Walam yakhluqni insanan litarikis salam. Ka da niyan baloya so kiyaadna niyan rakn na lagid a giyangkoto a manosiya a inibagak iyan so sambayang iyan. Ino sakn a tig o baboy, makaoma ko sa hadapan o Allah, da a ba niyan rakn imbestiga, ka da a ba niyan rakn initonaaya, aw di akn nggolawlaan a siksaan ako o Allah. Ino so manosiya a da dn a kiyaadna on, ka wa ma khalaqtul jinna wal ins, da a iniyadn akn ko manga manosiya ago so manga jinn a rowar sa anak ko iran a pkhasimba, a tig o Allah. Allahu Akbar. Na ska san Ustadh Ismail, antonaa i pnalamat ka on? Antonaa i pnalamat ka on? Ba ka miyakagiraw a, Alhamdulillahilladhi khalaqani insan. Pnalamatan ko so Allah sa kiyaadna niyan rakn a manosiya. Pkhasimba ko so Allah. Di ako di makatawbat ko Allah. Di akn di mapodipodi so Allah. Aya minipanalamat i Ustadh Ismail, mimbawata skaniyan sa CPA. Tig iyan a mbaal kano sa tarpaulin. Ustadh Ismail, antonaa i pagampaganay a isorat on? Tig iyan a alhamdulillah. Kami miyakaapas so wata akn sa CPA. Aya dn mambo i kapakatpad ka sa lagindingan. Dominingi ka sa kawanan. Alhamdulillah, niyo appointed a ba iya labi. Domingi ka sa diwang. Alhamdulillah, as a niyo appointed a sultan sa Bacolod. Masha Allah. Ino, na taman dn sa Malabang na palaya dn mimbaloy a alhamdulillah. Mapiya oto ka, alhamdulillah, niyo a passing nursing doctor, niyo a director, appointed, Allahu Akbar. Mimbaloy a pn ago Pilipinas a alhamdulillah. Ino kagiya imanto antonaa i miyasowa a Marawi, anda so alhamdulillah. Masha Allah. Ino manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iniksamin tano o Allah Ta'ala sa Marawi. Inokoman tano o Allah sii ko manga bomba na aya pman a piyakatawag rktano o Allah Ta'ala a iksamin. Na giyangkaya manga ig a maawid sa manga ator, maawid sa manga loko a malowig. Daropn taman o Allah subhanahu wa ta'ala, aya dn a kinowa niyan rktano giyangkaya Masjidil Aqsa a roo miyakabnar so Rasulullah, sa kiyapmailay iyan sii ko kiyapakambisita niyan sangkanan a Arsh o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka di rin ganat sangkoto a masgit iyan sa Madinah, ka sii rin gomiyalak sa Masjidil Aqsa. Imanto man di Masjidil Aqsa, oway a miyaalad na alam brin o omat o Nabi, miyada sa tanan tano. Anda angkaya manga mujahidin, anda giyangkaya manga pmagdta manga taw a di song a giyangkanan a kiyorak sa Masjidil Aqsa. Giyanan i miyaparata i pnjihad manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyanaw so manga ulama ko manga masjid. Angkai i pagonot. Song tano sa maana niyan na embassy Amerika. Aya bo miyakatalingoma ron na 80 kataw manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba miyabnn kakbot a pangkbn sa giyangkoto a manga taga embassy sa Amerika. Na di makatagir giyangkoto a manga taw. Anda so manga taw? Oway. Aya ipnindgan na giya Masjidil Aqsa. Ina ko rally i Duterte. Oway. Na di ka pkagwit sa trak a di ka song sa maana niyan na rally i Duterte sii sa maana niyan na grandstand. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oway. Manga omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katawan akn ago sasabotn akn a giyangkai a darpa na adn a sabagi ko sabaad ko manga ulama tano. Oway. Sakn na maana niyan na kagiya ko alas 9:30 taman sa alas 11 na seminar akn sii sa Pasig City. Kagiya ko 1:30 to 3 na seminar akn sii sa maana niyan na Islamic Center. Na kagiya miyatawag ako pman a giyangkai a pagari akn a molbi a giyangkaya si Muhammad Aqil. Misabap roo na giyangkaya maana niyan na kiyamasa ini rkami a da kami makandarainon a langolangowan a manga bangsa niyo a makapopoon sa giyangkanan a Divisoria. Ko kinalmba iyan sa giyangkanan a 99 Mall, jamaah. Na kagiya kiyamasaan iyo siran a aya maana niyan na kami katrak. Aya dn a mawt ba di daw ko miyakadadarambaan ami sa giyangkaya lalakaw ami na giyangkoto a maana niyan na loks akn a aya maana niyan na si Dato sa Tamparan ago giyangkaya idas iyan a giyangkaya si Kadi Ali. Oway. O di bo so aya maana niyan na imbitar a giyangkaya loks akn a si Kadi Ali ago giyangkoto a maana niyan na loks akn a si Dato sa Tamparan. Na di ko niyo sii kamasaan. Oway, ka sabap sa giyangkoto a opama na karoroba sakn. Oway, ka aya tanda iyan na kakiyariyagaw ako dn manga omat o Nabi. Ogaid na ba piya ko riyagaw. Oway, ka ba piya ako miya-stroke. Ogaid na ba piya ba ko miyakomatos na asar ka sii ko agama tano a agama Islam. Oway. Sabap ko manga omat o Nabi, ogaid na aya mala a da ami kapakandarainon na sabap ko kala o di mi di kanggiginawai na go so di kasosodai sii sa giyangkanan a miyatharo a maana na 99 Mall. Oway. Na giyoto i sabap a maana kiyamasai niyo kami sii. Oway. Na aya oto a mapipikir akn. Oway. Na katii na giyangkai sa mall. Pithagpi tano, manga goro tano a kipakalidarpa, oway, na tig akn oto opama na makapangosiyat siran, oway, na giyoto ba i kapogoda sa mirkano a langolangowan a manga loks, pagari ami, oway, a aya maana niyan na mararantang so adat iyan, na go so miyakapoon sa giyangkaya, miyakambalabalag sa giyangkaya Metro Manila, sa ipagdokar tano so salam, sa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.